มีธรรมะเอาคุณช่วยกันฝ่าเอ็มจะมาเอาหมดเลยเหตุที่สอนด้วยภาพไม่ใช่เพิ่งทำขึ้นโดยตนเองอย่างเดียวก็สงสัยทำไมภาพมาสอนแต่แก้จะก่อนหายแต่ว่าทำไมสอนด้วยภาพStart now. No say hello. Luang Por says the reasons that Luang Por used the picture to teach the Vipassana. ที่สอนด้วยภาพพระนางเขมาเยซีประจำวิสารฟีดได้บรรลุธรรมเพราะภาพเพราะไม่ศรัทธาพระพุทธเจ้าไม่ศรัทธาธรรมะที่พระองค์สอน First one, the example in Buddha time, Kema. She is the queen of Makota country. That's the queen of King Vipassana. That's the first one. Got enlightenment by the picture. พระองค์แสดงภาพเป็นนางฟ้าสองนางก่อน The beginning that she doesn't believe, have no faith at all to the Buddha. And the Buddha make the picture by cremate look similar to the human. เคยสงสัยว่าพระพุทธเจ้าผู้หมดกิเลสประการศาสดาเอกของโลกไม่มีกิเลสทำไมเอานางฟ้าสาวสวยมาถวายงานพัดให้ She have the question up when she saw the two pretty girl like an angel stand beside of the Buddha, do hand fan. เหตุทิฏฐิว่าพระนางสวยที่สุดในเว้นมคธรัตน์ไม่มีใครสวยเหมือน The reason Buddha tricked her by that way because of herself have ego. She know that she the most beautiful in the country. แต่นางฟ้าสวยกว่าให้ลดความสวยลงว่าเราสวยลดลงมา And Buddha uses power to make that two lady, that angel, pretty, beautiful more than her. เมื่อเริ่มสวยกว่าถ้าไม่ลงก็ระดับภาพไปถึงคนสาวสวยแล้วคนแก่คนตายก็อันดับเดียวกันพระองค์แสดงนางฟ้าแก่ลงทั้งสองนาง Buddha change that which we can say which rise. Change that which rise for her from most beautiful, decay, getting old, to see all changing of the nature body. นางฟ้าที่สวยนั้นเมื่อแก่ลงก็เข้าเขตชาติทุกขาชาติเกิดมาเป็นทุกข์ทุกข์เพราะการเกิด When that angel, that which rise is get decay, she start to realize, oh, born for sufferings. ชราทุกขาความแก่เป็นทุกข์แก่ทันที When Buddha, kind of same time, synchronize what Buddha said, and the which write the picture, the angel that beside change the form, as Buddha said. Sharapitukha, decay is sufferings. ท่านนางเคยพิจารณากรรมฐานมามากแล้วเรื่องแก่เจ็บตายนี้ทุกชาติที่ทำมา In the previous life, many lifetime, the queen have practiced and have contemplating on the decay many lifetime in the past. พอตายมันนำทุกขังความตายเป็นทุกข์ที่ยึดถือเอาความตายว่าไม่ควรตายหรือไม่น่าตายญาติพี่น้องตายใครตายเราตายก็ตามหรือความสวยมันตายไปส่วนใดส่วนหนึ่งก็เสียใจเป็นทุกข์เห็นความตายเป็นทุกข์ And Buddha said, death is suffering. And all the things that we have to away from is suffering. Any word that Buddha keeps saying, all the characteristic of that picture of that angel beside the Buddha changing in the characteristic what Buddha said. เมื่อเห็นความตายเกิดขึ้นจิตสลด
when she saw death, her mind start to feel sad. เรียกในญาณ16ว่านิพพิทายานเกิดขึ้น But that sadness doesn't mean sad. We can say this passion arise in her mind. เมื่อเกิดขึ้นปัญญาอดีตที่บำเพ็ญมาในพระเจ้าหลายพระองค์ ทุกครั้งที่อุปถัมภ์พระพุทธเจ้าได้ฟังธรรมมาตลอดถึง7 วันติดต่อกันจำนวนมาก And all the knowings that she have collect in the previous life, uncountable lifetime with many Buddha start to arise. That's her wisdom start to arise. เมื่อตายแล้วร่างกายพองขึ้นมาเต็มที่เรียกว่าเกิด And then when she saw the body is dead, the cough after death for a few days, 7 days is gonna expand, getting bigger. มหาสีเรียกว่าพองหงอพองจนสุด That's in the other technique that I do practicing. That's a Mahasi technique. That's observing is rising and falling. เมื่อพองแล้วก็ยุบลงมาอีกเรียกว่ายุบหนอ And then sinking down. That's seeing rising, falling, rising, falling. เห็นยุบว่าในโลกนี้นางฟ้าก็ตายมนุษย์ก็ตายสัตว์ก็ตายไม่มีสิ่งใดเหลืออยู่ And she starts to realize, to compare to all things, that whatever is rising, falling, and born to die. ย้อนมาข้างในว่าเราก็ตาย And now she can reflect within herself, even myself going to die also. ฟังธรรมพระองค์ต่อได้เป็นพระอรหันต์ทันที And keep listening without teaching. Finally, she attained complete noble one. เมื่อสำเร็จอาหารไม่ต้องเรียนข้ามหาวิทยาลัยหรือต้องอบรมกันนานไม่ใช่อดีตชาติที่บำเพ็ญมาโผล่ขึ้นมาหมด เพราะว่าสิ่งที่บังออกไปแล้ว When she attained noble one, all the knowledge that she have collect in the past is her perfection. Is become one, everything perfect. All the things, all knowledge, all power, she have all. เมื่อกลับราชวังแล้วขอบวชทันที And she quit, asked the Buddha to ordain to be a bhikkhuni. ผมขอให้บวชแล้วตั้งเอทัคคะทางปัญญาทันที After she ordained, and Buddha keep her at the right hand side of the Buddha, there's a great wisdom of bhikkhuni. บวชแล้วตั้งเป็นสาวิกาเบื้องขวา There's a great disciple on the right hand side on the bhikkhuni. เอาซากศพนางฟ้าเนี่ยมาเป็นปัจจุบันย้อนไปหาอดีต Buddha tricked her by use the body decay changing until death. That to reflect within herself that all the past, all the her perfection that she have collect, come to contemplate it on, come to use it. ส่วนพระที่สำเร็จด้วยภาพมหาปันธกะเราเจ้าพระเจ้าตั้งแต่เด็ก And the other one that's enlightened by the picture. ๆฟังธรรมะตั้งแต่เด็ก Mahapantaka is have known Buddha since he was a childhood and listened Dhamma talk since a child. ๆพระองค์ให้รับกิจนิมนต์ทุกอย่าง เพราะคุ้นเคยกันมานานตั้งแต่เด็กๆเมื่อบวชแล้วรับภาระดูแลทุกอย่างในสำนัก And after he have the age that's 20, he can ordain. After he ordained, because by he got used to with the monk and the Buddha, Buddha give his duty that to be kind of reception. Even people come organize all the thing, people come to inviting monk or the Buddha to go somewhere else. That's his duty, organizer. ถ้าคนเข้าเฝ้าสำเร็จจำนวนมาก แต่ตัวเองไม่สำเร็จ And he bring many people, take many people, organize many people come to see the Buddha. Many that get enlightenment, but he not get anything yet. ขอลาพระองค์ไปทำความเพียรในป่าช้าอยู่ใกล้กับสำนัก
And by his seeing that he asking permission from the Buddha, he would like to go to cemetery that to practice by himself. ไปพิจารณาซากศพระยะสั้นยังไม่ได้จำพรรษาทีนั้นที่ตั้งใจได้เป็นทหารอย่างรวดเร็ว And he planned to go for a retreat 3 months, but he take not really 3 months. It's just a very short time that he went to the cemetery and he contemplating on the dead body, and he enlightenment. กลับสำนักทันที After he enlightenment, he came back to the Buddha, to the temple. ลูกศิษย์จำนวนมากสงสัยว่าลาไปจำสาในป่าช้าเพื่อสำเร็จอรหันต์แต่ทำไมย้อนกลับมาแล้วก็เลยถามว่าทำไมย้อนกลับมาไม่ได้ย้อนสาในป่าช้าอย่างที่ตั้งใจ First, before he left, he had students, and he said goodbye to students that he have intention to practice in the cemetery for 3 months, but not finished 3 months yet. He returned, and all students have question: How come you come back and not finished 3 months yet? ในจิตหลงรักผู้หญิงสาวสวยสีเนื้อสีทองมายาวนานตั้งแต่จำได้มาไปตายในป่าช้าแล้ว In his mind, that he used to attach or fall in love with a lady that have the color as like a gold color, the skin. ซากศพรักศพลูกสาวเศรษฐีนั้นตรงกับที่ตัวคิดทุกอย่างเลยเหมือนทุกอย่างในมโนภาพจินตนาการ And he got one dead body that is like a teenager, just dead. And then that's characteristic of the body and color is what he attached on. ที่สามย่อให้ฟัง3 คนพอมันมาก ที่3นี่นางสิริมาเป็นโสเภณีชั้นดีเรียกผู้หญิงงามเมืองที่สวยที่สุดในยุคนั้น And third example, this how to call this lady? Huh? Courtesans. Prostitutes. Okay. ช่วยโชว์กลางช่วยให้จบก่อนช่วยโชว์กลาง Prostitutes. That's kind of the number one of the city. Tell the background a little bit. In that period, Buddha time, in every city, every country is big city that we have this kind of lady, kind of have a duty, and kind of the king give the duty for her to work, to welcome the kind of people from the other country coming. This kind of the ones have in the Buddha time. ไม่ใช่สวยธรรมดานะภิกษุบวชใหม่เห็นแล้วยืนถือบาตรถึง7 วันน่ะไม่ฉันอาหาร And this prostitute is kind of high quality prostitute, and she really beautiful. Whoever have seen this will fall in love, even monk. One monk, there's she have faithful on the Buddhism, and she will offer the food to the monk arm the food every morning, and one monk have seen just finger fall in love. ในบาทหน้าหมดแล้วแต่นางสีมาภาพนั้นยังสวยสดอยู่ One monk that's armed the food, and then saw the finger, saw Sirima, her name Sirima. And when he come back to the temple, by the power of lust and fall in love, he cannot eat, cannot sleep. That passed by 7 days, the food still in the bowl got rotten. เมื่อนางสีมาตายลงภิกษุองค์นั้นก็สำเร็จเมื่อมาเห็นซากศพนางสีมา And after that, after this monk got fall in love and the kind of lust take over his mind for 7 days, and Sirima also is by her karma die. After die, and this monk have chance to go to see Sirima body as a corpse. And after he reflecting, observe that dead body, this monk attain noble one. เมื่อตายลงแล้วนางสีมาตายลงแล้วเนี่ยพระองค์ขอหมอองค์รพัฒน์เพราะเป็นพี่ชาย
ขอเอาซากศพไปแห่ขาไปเนี่ย500 กาปณะใครเอาบ้างเพราะราคาตัวสูงนะพอตอนแห่ขาไป500 กาปณะ เล่ายาวๆได้เลยครับ นั้นก่อน The story that when Srima died, the Buddha asked the one doctor that's kind of his brother to make a parade in the city and make the price for this dead body because she really pretty. Everyone looking for her. And now Buddha asked the Gomarapat, that's a one doctor that take care of the Buddha, make a parade, go in the city and make the price 500 rupee at that time. Kahapana, that means 500 kahapana, I don't know how much now. One who want it, come to buy it, this body. เพราะตอนแห่ไปนี่คนบรรลุธรรมกันจำนวนมาก And during make the parade, just carry her body, go to the city, and many people there's God contemplating on the dead body, get enlightenment. ขากลับให้ฟรีไม่มีใครเอา Go จะให้ฟรีเลย go from the city, go buy, and then return. Give free. Who want this body? Nobody want. ภิกษุเห็นอนิจจังคนเห็นอนิจจังกันว่าสวยที่สุดแต่ตายแล้วไม่สวยที่สุด And that monk see the impermanent, and everyone contemplating on impermanent. She used to be most beautiful in the city, and now no price. น่าเกลียดน่ากลัวที่สุดเหมือนกัน And really ugly. มันน่าเละแล้ว เลยบรรลุธรรมกันมาก And many that attain enlightenment. หลวงพ่อจำเนียนจะศึกไปมีเมียเมื่ออยู่7 พรรษาแรกต้องเอาไปไหว้เดียวมาแล้วขอโทษนะรับปฏินึกว่าไม่มีสัญญาณแล้วมันมีขึ้นมาพยุง Fourth call from Thailand. พองหนอยุบหนอภาษาไทยแต่ภาษาอังกฤษมันเรียกอะไร Rising and falling. เมื่อพองเต็มที่คนหลงกันมหาศาล When it's rising, everyone is kind of fall in love. พอยุบเต็มที่สำเร็จกันมหาศาล When it's falling, many people enlightened. เหตุอันเดียวกัน In the same things. อันนี้สาหลวงพ่อจำเนียนเมื่อหลงรักจะสึกไปอยู่กับผู้หญิงที่สวยที่รวยด้วย Now, his story. He used to fall in love, pretty lady, and think to disrobe, marriage her. ตั้งใจบวชไม่สึกอายุ5 ปี Usually he had strong intention since he was 5 years old to ordain to be a monk forever until die. ใน100%มันสึกไป95แล้ว But in that period, his mind would like to disrobe. It's 90% already. ถ้า 5% ช่วยไม่ได้จะหนีจากวัดไปอยู่ที่อื่นแน่นอนสึกไม่สึกแน่แต่จิตราคะมันมากเกินที่จะสึกไปอยู่คารวะ If he think himself that in that time, if he cannot stand on it, he have to run away. Because of his intention that's to live in the monkhood. แล้วไปเจอซากศพของคนจีนที่ตายไปเอาตัวรอดได้ทันที And he have a good chance that have the dead body also help him. There's Chinese people, they put the dead body in the block of cement, and that is kind of stories. I think that cement is broke. เมื่อกิเลสตอนนั้นดับแล้วกราบซากศพไม่รู้กี่ร้อยครั้ง And that help him, and then that desire, lust, is take over his mind and disappear. And he said he bowed to that dead body is many 100 times. ขอบใจไม่ต้องหนีออกจากวัด As thank you,
that helped me not run away from this temple. คนไม่ครบ7 ปีออกจากวัดไม่ได้ Because he have intentions that to stay in this temple that he ordained for 7 years. แต่อยู่มา2 ปีจะออกเสียแล้ว Passed by just 2 years, he think to run away. มันเป็นแรงมาก He very strong, แต่ซากศพช่วยได้ but that cough helped him. คิดว่าอนาคตข้างหน้า เราจะทิ้งซากศพไม่ได้ ที่จะช่วยเราอยู่เป็นพระไปตลอดชีวิต And that moment that he thinking that, oh, I have to use the dead body to help him again in the future. พระองค์ออกบวชเห็นเทวทูตของไม่น่ารักทั้งหมดเลยทั้ง4 อย่าง แต่พระมณะองค์อย่างเดียวที่น่าศรัทธานอกจากนั้น3 อย่างนั้นไม่น่าศรัทธาเลย แต่ทำให้ออกบวชได้ Even the Buddha himself, before he ordained, before he left the palace, that he have seen the thing not beautiful also to remind him. เหตุเพราะของไม่สวยทำให้ออกบวชได้ Because the thing that's not beautiful that help and support him to ordain. มีสมณะองค์เดียวที่ทำให้ว่าเราต้องบวชแน่นอน When he have seen the monk, that really clear that he have to ordain. สิ่งไม่ดีของชาวโลกแต่สิ่งดีของชาวธรรมะ This is by the worldly condition is bad thing, not so good. But for the in Dharma world, it's a good thing. ส่วนผู้หลงในโลกเปรียบเหมือนหนอน The people that's getting lost in the worldly conditions in the world after the womb. มองว่าเหตุที่หลวงพ่อไม่บรรลุธรรม7 ปีนั้นสาเหตุเราไม่รู้ว่ามรรคองค์ 8เป็นอย่างไร The reasons in first period 7 years he really practiced, but he not attain any dharma because he doesn't realize the path. เอามรรคองค์ 8ไปสวด He just used the eightfold noble path to do chanting, สวดธรรมจักร and he do chanting the first sermon. ต้นเหตุของธรรมะที่ปัญจวัคคีย์ได้บรรลุธรรมก็ไม่รู้เรื่องเลย This is the first sermon that the teaching to help the 5 hermits to enlighten, but he don't understand it. เมื่อฟังอาจารย์ธรรมโรตอนนั้นภาษาที่ 7 แล้ว And he have met Ajahn Dhammataro. That's when he be a monk at 7 years. เข้าใจเรื่องมรรคองค์ 8ทันทีแต่ไม่เคยทำมาก่อน After he listened that Dhamma talk, he realized what is eightfold noble path, but he never practiced. ทั้งอาจารย์เราเองก็ท่องแต่ไม่ปฏิบัติตามมรรคองค์ 8 And he have seen that even my teacher do this chanting also, but never practice. เลยมั่นใจว่าบรรลุธรรมได้ And from that Dhamma talk, he have the strong confidence that this way can help to practice to attain. เมื่อย้ายวัดมาอยู่ในสำนักปฏิบัติแล้ว15 วันจึงจะเข้าใจมรรคองค์ 8และทำตามมรรคองค์ Then when he moved from the old temple that he stayed in Spain for 7 years, come to the new temple this with Ajahn Dhammataro, take him for 15 days to realize the Dharma. ตั้งแต่นั้นมาปฏิบัติตลอดมรรคองค์ 8และก็สอนมรรคองค์ 8มาตลอด Since then until now, he just practiced on the eightfold noble path and teaching eightfold noble path. ความจริงแบบอื่นก็สำเร็จได้แต่เราถนัดอันนี้เราต้องสอนอันนี้ But the way to attain is many way, have many way. But he experienced this way and he teach on this way. เมื่อปิดประตูกุฏิอธิษฐานว่าไม่ครบ7 วันหรือไม่บรรลุธรรมจะไม่ออกจากห้อง At the time he has challenges arising. There was some kilesa or defilements got stirred up. So he locked himself in his kuti and he made a determination that
unless he overcome this defilement or the mental disturbances, he would not come out from his room. เอาจริงเข้าวันเดียวเท่านั้นเข้าใจมรรคองค์แปดอย่างดี But in fact, it only took him one day to realize the Eightfold Noble Path. เมื่อรู้มรรคองค์แปดหมดแล้วหมดสงสัยทุกอย่างแล้วย้อนหลังไปว่าเพราะอะไรที่เราไม่สำเร็จ So once he understood the Eightfold Noble Path, or what the Buddha called middle way, he then reflect back to his memory of the mistakes he made in his practice. ทำไมอาจารย์เรา5 รูปสึกออกไปเพราะเหตุอะไร And also reflecting why his 5 meditation teachers had all eventually disrobed. เมื่อย้อนไปดูอาจารย์ทั้ง5 รูปที่สึกไปแล้วไปมีเมียมีลูกแล้ว And all his 5 meditation teachers had all disrobed to because of they defeated by lust. They left monkhood to marry and have family. ทั้งเราที่คิดสึกไป5 ครั้งด้วย And also for myself that I had thoughts of disrobing for 5 times. โชคดีที่เรารอดมาได้ Luckily, I made it. I survived. นั่นแหละพระองค์บอกปัญญาคีว่าบรรพชิตไม่ควรเสพ2 อย่างเราไม่เข้าใจที่อ่านแล้วเรียนแล้วท่องแล้วไม่เข้าใจกามสุขาริกานุโยโค So in the teaching, the first teaching of the Buddha in Dhammacakkappavattana Sutta, or the turning of the wheels, the Buddha said there is 2 extreme paths where the Banpachits is basically those who left homelessness should not follow. One is the path of extreme indulging in sense pleasures. And he pointed to on the left-hand side where you see the light right now. กามตัณหาภวตัณหาเป็นกามสุขาริกานุโยโค And kama tanha, which is the craving for sensual pleasure, and bhava tanha, craving for becoming. These 2 are the what propel our tendency to indulge in sensual pleasures. กามตัณหารูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสไปสู่อารมณ์ So what is kama tanha? Is indulging or craving for all the 5 sense pleasure, for sight, sound, taste, touch, and let me see what's missing. Sight, sound, taste, touch, and smell. The good smell. เพราะตัณหาชอบใจสูงสุดเพราะตัณหานี่ชอบใจสูงสุด And bhavatanha made us really extremely happy with our experience. โลภะเรียกว่าอภิชฌา And lobha is apicca. Apicca ค่ะแปลว่าอะไรคะ การปรุงแต่งอยู่ตลอดเวลา ความโลภอภิชฌาแปลว่ายิ่งใหญ่อภิแปลว่าใหญ่ชานี่แปลว่าความโลภอันยิ่งใหญ่ปรุงแต่งไม่เลิก And also on the top of that is further along the line is greed, the one on the top. And greed is what propel us to really roll in that feeling, wanting more. It said api means big, great. So it's keep us rolling in that desire, which might start small, but then it became greater and greater. ความน่ายินดีในกามคุณ5ความน่ายินดี The delights in the 5 sense doors. โทมนัสสังไม่ควรเสพอัตตาทานุโยโคบรรพชิตไม่ควรเสพ And the second of the 2 extreme paths where those homelessness or those who seek spiritual goals should not follow is the second one is attakilamata nuyoko, which is the extreme self-mortification.
ทรมานร่างกายแต่ไม่ทรมานจิตใจ Those who put their body into difficulty or torture their body, but they did not deal with their own mind. เป็นเหตุเกิดโทมนัสสังมีแต่ความทุกข์เดือดร้อน And that leads to domanasang, which is unpleasant unhappiness of the mind, and then it's also cause self-mortification. มีแต่อภิชฌาโทมนัสสังเท่านั้นที่วนเวียนอยู่ And that's as a result of this path, there's only avijja and domanasang, the sufferings, and it doesn't allow the mind to have wisdom, doesn't lead to knowledge. ฮีโนคโมอยู่อย่างไรข้อนี้อยู่อย่างไร So hino kamo, the Buddha said it's as low, it's not good. ฮีโนแปลว่าต่ำช้าที่สุดของความต่ำช้า Hino means it's just really low, like the lowest level of the bad things. คโมที่เกิดของชาวบ้าน Kamo means that is ordinary, the worldly beings. วนเวียนอยู่ทุกชาติอยู่ที่คโม And which cause countless of rebirth. People get stuck in the cycle of birth and death, and they could not release themselves from it. ทั้งหลวงพ่อจำเนียนทั้งอาจารย์5 รูปก็อยู่ที่คโม And this is the center which he's pointing to. He said that's where I was abiding in when I was taken over by lust, and that's where my 5 teacher was abiding in when they were taken by sensual lust. ปุถุชนิโกธรรมนาอยู่ที่ปรุงแต่งอภิชฌา Putuchaniko is what's ordinary people, and he's pointing to now the second chakra. ไม่มีเงินก็สึกไปรวยได้ คิดรวยได้ So this is the worldly concern, the center of worldly concern. And he said that this is what ordinary people engaging themselves into. Like a monk, even though they don't have money, they might think, oh, if I disrobe, I can make myself a millionaire. เป็นตัวปรุงแต่งล่อให้เราไปติดแล้วออกไม่ได้ And so this is the center where it lures us into the perpetuation in the worldly way, in which we could get stuck and not be able to tear ourselves away from it. พ่อมารขันธมารวิสังขารมาร2 อย่างเป็นพ่อของมาร And here also there is the root cause of what he said, the father of all the Mara. Mara is the personification of our own kilesa or defilement, so that which stop us from realizing the truth. So the father of the Maras are Khandamara. Khandamara, ขันธมารขันธ์5เป็นมาร Khandamara, which is the 5 aggregates of clinging. In the Buddhist teaching, this is what we believe who we are. หลวงพ่อจะพูดเรื่องขันธ์หน่อยไหมคะเพราะเขาอาจจะไม่เข้าใจ ขันธ์มารคือรูปทั้งหมด And the first of the 5 aggregates of clinging is rupa. It's usually translated as body. ทั้งภายนอกภายใน And also internal body, external form. อดีตอนาคตปัจจุบัน In the past, present, and future. เวทนาทั้งหมดที่เป็นมาในร่างกาย And the second one is Vedana, the second of the 5 aggregates. Vedana is usually translated as sensual, pleasant feeling in this body, or pleasant and unpleasant in the mind. And he said the Vedana as a Mara also make disturbing us from realizing. เวทนาอยู่ในจิตใจคือสุขโสมนัสโทมนัสอุเบกขา5 อย่าง สุขทุกข์โสมนัสโทมนัสอุเบกขา5 อย่างที่อยู่ในใจภายใน And it's in our mind. So there is Sukha Vedana, which is pleasant feeling. Dukkha Vedana is unpleasant feeling. And Somanasa Vedana is pleasing feeling. This is more to the mind. And Domanasa Vedana is
displeased feeling. อุเบ And กขา then เฉย and then upekha vedana, which is neither pleasant nor unpleasant. ๆอุเบกขานี่พักชั่วคราว พักเวทนาชั่วคราว So upekha vedana is what he said is the like a rest stop of vedana. กิเลสมารตัณหาราคะอาราตีสองตัวตัณหาราคะอาราตี And also here in this centers, the other father of all the Mara is Kilesa Mara, is our defilements or the mental condition that disturbances that coming up in our mind. And he talks specifically of Tanha, which is craving, Raga, lust, Arati is not delighting. มีอาราตีคนเดียวตัณหาราคะรวมมือกันอาราตีนี่ความไม่พอใจอย่างเดียว And Tanha and Raga is kind of on the liking side, which is on the left-hand side. And Arati is on the disliking, is displeasing. และดูว่าทำไมอาจารย์องค์หนึ่งชื่อพวงเข้าฌานได้ทีละ7 วันและสมาบัติ8แต่ทำไมศึกไปมีเมียแล้วไม่เข้าวัดไม่มีธรรมะไม่มีจิตในมรรคผลนิพพาน So I was wondering why one of my teachers, for example, his name was Puang. When he was a monk, he was able to meditate for many days onward, not moving, and was able to master all the high level of meditation technique up to 8 level of jhana. But once he's disrobed, he was not even a moral person. He wouldn't wouldn't come back to the temple, wouldn't be a good Buddhist and indulge himself in all the bad things. เป็นโลกียฌานที่เสื่อมได้ And I discovered that because the way of meditation that he practiced was a lokiya jhana. It's the jhana that still of this world, and it's also subject to decays. Is not permanent. แม้แต่เหาะได้ก็ยังเสื่อมได้ Even if someone has such deep meditation that they can levitate in the air, it is still subject to impermanence.ชาเทวทัตเนี่ยเหาะได้แสดงฤทธิ์ได้พระเจ้าศัตรูศรัทธาได้แต่เสื่อมได้ So for example, at the time of the Buddha, there was one of the monks called Devadatta, and he has enough meditative power that he was able to levitate in the air and impress a king. ทั้งหมดนี้เลื่อนไปอยู่ในจิตทั้งหมดนี้ทีโนคัมโมปุชนานิโกไปอยู่ในจิตทั้งหมดเลย And therefore that meditation was subject to change and impermanence. So he said that all these Buddha's word, when he talked about the path that we should not follow, first thing he said hino kamo, and that's in our first chakra, and that putuchaniko is this ordinary in the second chakra. And then he said all of these quality that the Buddha did not praise. It's also abide in our mind, in our chitta, in the heart chakra area. ญาณเคยพบความบริสุทธิ์ก็ถูกบังทั้งหมดถูกบังไว้ทั้งหมด พบความรู้สึกอะไรคะ ญาณเคยพบความบริสุทธิ์เคยพบแล้วความบริสุทธิ์เมื่อทำยุบหนอพองหนอเคยพบแล้วจิตตกระแสนิพพานไปครั้งหนึ่งแต่ก็หายไปและพวกนี้ปิดบังหมดบางอย่างไปหมด So those quality that is in the lower chakra, it's also can be found in the heart chakra, and when they are around, all the wholesome quality that he has experienced in his past practice, when he has a great insight, was
completely covered by all these lust, all these kilesa that arise. ญาณที่พบแล้วเปรียบเหมือนพระอาทิตย์พระจันทร์ยังสว่างเท่าเดิม So the knowledge that we might have discovered it as an insight throughout our practice, they are like the sun and the moon. They always shine. แต่กิเลสเหมือนกลางคืนและเมฆหมอกมาบังพระอาทิตย์พระจันทร์ไม่ให้เราเห็น But our defilements or our mental impurities or the mental disturbances are like the cloud or the darkness of the night that cover the light of the sun. ช่องโดยโลกกรรมคุณทั้งห้าด้วยที่บังจิตไว้ And also the sensual pleasure, the 5 sensual pleasure of the world also has the capacity to cover the insight, the wisdom that we have.